Тыбылаах Афанасий Семенович Уус Алдан улууһун дьаһалтатын, культураҕа управлениетын, общественноһын аатыттан эйиигин бүгүн юбилейдаах өрөгөйдөөх күҥҥүнэн итиитик, истиҥник эҕэрдэлиибит! Бүгүн биһиги киэн туттабыт. Эн саха культуратын уһуйааччыта, тарҕатааччыта, алгысчыта буоларгынан. Ол курдук, төрөөбүт улуускар 1990 сыллаахха Дьөһөгөй ыһыаҕын маҥнайгы республиканскай таһымҥа таһааран ыыппытын, 2009 сылга үһүс республиканскай Олоҥхо бырааһынньыгын ыһыаҕын Тойон Мүрү туонатыгар режиссердаан ыыппыккын биһиги астынабыт уонна киэн туттабыт. Саха культуратын сайдыытыгар үөрэтэн, такайан, иитэн таһаарбыт үөрэнээччилэрин билигин улууспутугар айымньылаахтык, ситиһиилээхтик үлэлии сылдьаллар. Ытыктабыллаах Афанасий Семенович, бүгүн эн Российскай Федерация Саха Республикатын культуратын үтүөлээх үлэһитэ, Саха Республикатын үтүөлээх артыыһа, Дьокуускай куорат төрөөбүт Уус Алданын улууһун Дүпсүн нэһилиэгин бочуоттаах олохтооҕо үрдүк ааты сүгэргинэн астынабыт, киэн туттабыт. Быйыл биһиги культурабыт 75 сыллаах юбилейыгар анаан культурабыт историятын кинигэтин бэчээттээн таһааттардыбыт. Культура Усть-Алданского улуса, истоки и современность. Бу кинигэҕэ эһиги үлэҕит «Судьбы, окрыленные культурой села» диэн разделга уонна республикаҕа киноискусство сайдыытыгар кылааттарын киллэрбит биир дойдулаахтарбыт туһунан разделга үрдээх үчүгэйдик киирдэ. Онон бүгүҥҥү үөрүүлээх күҥҥэ биһиги культура үлэһиттэрин, ветераннарын ааттарыттан өссө төгүл үбүлүөйдээх күҥҥүнэн эҕэрдэлээн тураммыт бу кинигэни бэлэх уунабыт. Аламай күн сыламынан Биһиги культура колледжын, колледжын 2000 сыллаах выпустарааттарыттан Афанасий Семенович Федоровы, Охонооһу юбилейдаах күнүнэн итиитик истинник эҕэрдэлиэхпин баҕарабын. Мин Алексеев Никита Иннокентьевич культура колледжыгар үөрэнэ киирэн баран бу Афанасий Семенович Федоровка Улахан махталбын тиэрдиэхпин баҕарабын. Бу культура колледжыгар киирэммин мин саха төрүт итэҕэлигэр бэйэм өйбүнэн-санаабынан, эппинэн-тыыммынан бурдук улахан культуралаах буоларга, саха итэҕэлин үөрэтэргэ олус элбэххэ үөрэнним диэн диэн этэбин. Ол эбэтэр биһиги. культура колледжын төрүт культура салаатын студеннара бу Саха Республикатын хас биирдии муннугар баар буолуохтаахтар дии саныыбын. Ол эбэтэр бу төрүт культура итэҕэли тарҕатааччылар, иннэ уһуйуллан үөрэммит Оҕолор билигин хас эмэ сыл выпустар буоланнар балачча элбэх оҕо бу төрүт культура итэҕэлигэр үөрэнэн дьоҥҥо-сэргэҕэ тарҕата сылдьаллара буолуо дии саныыбын. Биһиги Киров 33 нүөмэрдээх баар зданияҕа иккис этээһигэр төрүт культура колледжын төрүт культура салаатын төрдүс кууруска тахсан бараммыт Афанасий Семенович Федоровка уһуйуллан, кини аҕалыы, эһээлии сыһыаныгар бэт үчүгэй уонна элбэх билиилээх-көрүүлээх итиннэ уруоктар буолан ааспыттара. Хас биирдии теориятын үөрэтэн, ону таһынан практически биһиги Туймаада хочотугар улахан түһүлгэлэргэ, ыһыах түһүлгэлэригэр бараммыт, итиннэ практически көрөммүт, бу алгыс хайдах буолуохтааҕын, биһиги төрүт саха дьоно буоларбыт быһыытынан тугу тутуһа сылдьыахтаахпытын барытын илэ харахпытынан көрөн, эппитинэн-сииммитигэр киллэрэн, элбэххэ уһуйуллан, Дьон сэргэни атын харахпытынан көрө буолбуппут. Ону таһынан биһиги айылҕалыын алтыһан айылҕа сорҕото буоларбытын эппитинэн-хааммытынан билэн, билигин биһиги кэнчээри кэскиллэргэ иннэ үөрэммит үөрэхпитин тарҕата сылдьабыт. Ону таһынан итинник үөрэх бу Сахабыт сиригэр инник Өй-санаа өттүнэн, эт-хаан өттүнэн айылҕалыын алтыһарга итинник үөрэх пока мин санаабар суох дии саныыбын. Ол эбэтэр Тимир Афанасий Семеновичка баҕарыам этэ бу төһө даҕаны ытык сааска тиийбиккэр, маннык элбэх оҕону уһуйан таһаарбыккар уонна өрүү даҕаны Бэйэҥ билигин 100 сааска тиийэ өйгүнэн-санааҕынан, бэйэҥ тутта-хапта сылдьаргынан, убаастабылгынан иитэ тураҕын. Уонна оттон тус олоххор, дьиэ кэргэҥҥэр, эн сиэннэргэр дьолу, саргыны уонна доруобуйаны баҕарабын. Ытыктабыллаах уһуйааччыбыт Афанасий Семенович, эйиигин ытык-мааны 80 сааскын туолар үөрүүлээх дьоро күҥҥүнэн итиитик-истиҥник эҕэрдэлиибин. Эн тапталлаах норуотун төрүт культуратын сайдыытыгар анаабыт уһун сыралаах үлэн үтүө түмүктэрдээх буолла. Саха омугун тыынын тутан, үгэстэрин үйэтитэн, сиэрин-туомун сириэдитэн, ону ыччакка иҥэрэн, норуот материальнай, духовнай культуратын баҕарҕарыытыгар киллэрбит кылаатын сүҥкэн буолар. Төрүт культураны үөрэтээччилэри, уһуйааччылары үүнэн таһаарбыккын үрдүктүк сыаналыыбыт, дьаныардаах, хорутуулаах үлэҥ иһин дириҥник махтанабыт. Мин 1992-95 сыллардаахха Дьокуускайдааҕы культура уонна искусство колледжыгар төрүт салаатыгар, онтон 96-98 сыллардаахха Улан Үлэтээҕи Илин Сибирдээҕи культура уонна искусство академиятыгар үөрэммитим. Бу үөрэнэр сылларым тухары уһуйааччыбыт Афанасий Семенович биһиэхэ күүс-көмө, элбэх сиэри-туому үөрэтэн, элбэх төрүт культураҕа элбэх сыһыаннаах үөрэҕи биһиги барбыппыт. Ол курдук биһиги сиргэ туомунан киирдэххэ Хаатылыма диэн Мэҥэ Хаҥалас сиригэр күнү көрсүү күнү көрсүү сиэрин-туомун, ыһыах сиэрдэрин-туомнарын ити практикаҕа барбыппыт. Ону тэҥэ элбэхтик оһуохайдыыр этибит. Бу хаҕына тоҕуһун сылларга төрүт культура саҥа сайдан эрэр кэмэ этэ. Ол курдук тоҕуһун сылларга саха сахабын дэнэр, саха уһуктар бириэмэтэ этэ. Инньэ гынан төрүт культураҕа элбэх оҕо үөрэнэр этэ. Ити бириэмэҕэ биһиги оҕолор элбэх билиини Афанасий Семеновичтан ылбыппыт. Билигин 96 сылтан мин төрөөбүт улууспар үлэлии-хамсыы сылдьабын. Бу үлэлиир бириэмэбэр эмиэ эн үөрэххин элбэхтэ тутуннум. Биһиги бу үөрэнэр бу үлэлиир бириэмэбитигэр элбэхтэ хаста даҕаны күнү көрсүү сиэрин-туомун ыыппыппыт. Манна улууспут киинигэр даҕаны, нэһилиэктэрбитигэр да ыыппыппыт. Бу күн көрсүү сиэрин-туомун биирдэ эрэ ыыппаккын, биирдэ ыыттын даҕаны үс сылы быһа ыытаҕын. Ону тэҥэ ыһыах алгыстарыгар, ыһыах ыһыах сиэрдэригэр-туомнарыгар дойдуну, сирбитин-дойдубутун аһатыы, көрдөһүү сиэрдэрин-туомнарын элбэхтэ ыыппыппыт. Маны тэҥэ биһиги улууспутугар эйиэхэ үөрэммит оҕолор, үөрэнээччилэр элбэхтэр. Эйиэхэ очно да, заочно курскун барбыт оҕолор элбэхтэр диибит. Уонна бу эн үөрэххин бука бары туһанан үлэлии-хамсыы, тута, айа-тута сылдьабыт. Күндү Афанасий Семенович, сылдьыбытын сырдыгынан сыдьаайдын, толкуйдаабытын толору буоллун, санаабытын ситэри ситтин, үлэлээбитин өлгөмнүк үлүннүн, кэлэр көлүөнэлэргэ кэскил буолан үлэҥ махталынан аччаланнын. Баҕарабыт ыалдьары киэр илгэн, кырдьыыга бэриммэккэ, чугас дьонун тапталларын угуттанан, бар дьонун ытыктабылын ылан, олоҕун өссө киэркэйэн, уһуннук да уһуннук, дьоллоохтук олороргор баҕарабын. Убаастабыллаах учууталым, уһуйааччым Афанасий Семенович, үбүлүөйдээх күҥҥүнэн сүһүөхтээх бэйэм сүгүрүйэн, холдьуктаах бэйэм хоҥкуйан туран эҕэрдэлээтэҕим буоллун. Элбэх көлүөнэ ыччакка сырдыгы саҕар, үтүөнү түстүүр үөрэҕиҥ, үйэлэр тухары тэнийэ, кэҥии туруоҕун баҕарабын. Махталлаах үөрэнээччилэрин үтүөнү, сырдыгы түстүүр сыдьаайдара тиийиэхтин, сылаас тыыннара илгийиэхтин, дьоллоох, доруобай буол. Махталы кытта Дьокуускайдааҕы культура уонна искусство колледжын 1993 сыллааҕы маҥнайгы хараҥаччылара Устинья Борисова. Киһи бу аҕа диэн толкуйдаабат кэмигэр түбэһэн хааллым быһыылаах. Сэрии буолуон иннинэ муус устар сэттэ күнүгэр ийэм миигин күн тахсыыта, ол аата 5-6 аҥаар диэки төрөппүт Дүпсүн балыыһатыгар. Онтон ыла киһи буоламмын Бу орто туруу дойдуга саха буолан сандаараммын, урааҥхай буолан удьуорданаммын, бу баччааҥҥа диэри этэҥҥэ сылдьан кэллим. Онон дойдум дьоно эһиги үтүө санааҕытынан үлэҕитигэр, хамнаскытыгар сырдык аартыккыт арылла турдун, кэнэҕэс даҕаны кэнчээри ыччаттаргыт бу Биһиги өбүгэлэрбит үгэстэрин, төрүт культураларын үөрэтэн, бу олоххо тардыһыылара күүстээх буоларыгар баҕарабын.